السلام عليكم l'équipe، ان شاء الله قاعد تكونوا لاباس بخير، صحة تاعكم bien. نرجع لكم اليوم مع فيديو جديد للعبة Stalker 2. و l'équipe اللعبة هادي عندنا شحال وحنا نستناو فيها تخرج. ان شاء الله تستمتعوا بالفيديو، ما تنساوش ديروا لنا like و comment و let's go. خلوكم مع اللعبة l'équipe. و l'équipe دخلت هكا اللعبة، شفت شوية كدايا، شفت كيفاش داير ال jeu هكا شوية برك، تما نعاودو نديرو واش نديرو مخضرم كدايا كدا دير هادي يا l'équipe. ما مخضرم، حنا ماشي مخضرمين. المهم l'équipe اللعبة هادي تحكي على تقوشي نهاية العالم وكدايا والدنيا مدنيا l'équipe، فضائيين خالوطة l'équipe، تقوشي jeu خالوطة. دوك تشوفوا معانا و الله تستمتعوا. اصبر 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 اصبر، وشنو هذا؟ الحس تاعها بزاف عالي l'équipe. والصراكة وهذا علاش كي شاف هذيك راح توشاها؟ علاش توشي؟ المعنى الحقيقي تاع ما تمشي عفسه خطياتك. هاكو تشوفوا l'équipe، ها الدنيا كاع مكسرة. Last question, Dr. Dallin. Are you sure the perimeter surrounding the zone is really enough? If a powerful emission were to occur, we... Listen, لعبة مترجمة. The zone has remained stable for years. Besides, we didn't establish the most advanced institution in human history without first guaranteeing its safety. As the head of the Scientific Institute for Research of the Chernobyl area, or CIRCA for short, I believe the wonders that we will bring to the world far outweigh the potential risks. How big are these risks exactly? The zone reveals a whole new world. We can stick with the old one, fearing change. But tell me, do you want our descendants to remember us as cowards? Or as those who dared to venture forward to a new, better humanity? أو الغراب. The injured were evacuated. I remind our listeners that a similar incident happened in our region quite recently, ruining homes and livelihoods. City officials urged people to stay calm, assuring them the situation is totally under control. شنو هذا؟ او صدم، ها او خربها. صحيت، هاي واخيرا صاحبي، واخيرا. وش قال لك؟ تم اختراع الفريق. شعلوا الضوء. ايه و l'équipe انا شفت بزاف العباد يحضروا، قال لك بلي فيها بزاف les glitch، قال لك معمره glitch ات l'équipe، فيها بزاف glitch ات، وقال لك ال optimize تاعها تاني شوية خرده l'équipe. هيا واش اطلع، نطلعو منا. ها هو مع الدخلة déjà ما قدرناش نطلعو، هيا طلع عاود. اها ايه صح يعيا، ايه جيت نفهم. نروحو منا، نروح منا. هاي وشتوم قال لك؟ ايه bon نو كدا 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 طبية. ياه كسرت عاود تكسرت يعني. كاين هنا. كاين والو. L'équipe تشبه بزاف المترو، l'équipe تشبه بزاف المترو. ماذا يجري؟ شنو هذيك العفسة اللي جات؟ شنو هذا؟ اصبر شوفوا. إيه عنده AK، عنده AK. صح ال AK قالك استخدم. OK كيف انا خايف هذيك العفسة هذيك وشنو ما فهمتش، تقول شي حاجة. على بالي واش هذيك العفسة اللي شتاها تريسيتي ولا ما فهمت. انا والو منا. روح روح روح. قالك مهمة جانبية، مهمة رئيسية. يا شنو هذا؟ بوبال شنو هذا ليكي؟ يا ليكي صاحبي وش بها هدايا؟ هادي فيها 8 حبات. هذا وحش ليكي. هي ال radiation. تشوف فيريفيو الديور parce que فيها ال loot هاد اللعبة عليك. système loot راك فاهم. ايه سم عليكم ال loot. لوتي لوتي. ايه AK. واش تفتح هذيك؟ اها كيف اللعبة مدولها تقييمات ماشي زعما جيدة كيما نقولوا، ماشي تقييمات فهمني. اللعبة موجودة على ال PC وعلى ال Xbox، حصرية تاع Xbox l'équipe. تلقاوها في ال Game Pass l'équipe تاعني، اللي عنده Game Pass يقدر يلعبها باطل، راهي موجودة في ال Game Pass. عرفتو شوية يعني انا اللوتي، انا نموت على ال loot l'équipe، وشتوني فيها راس déjà اللوتي. اش كاين هنا؟ اها اش كاين؟ كاع ديك العفسة هذيك كانت ياه يا l'équipe تعود جوان. واش صرا هكدايا؟ صحيت ما فهمت يا هادي اللي ما فهمتهاش l'équipe. ما فهمت. المهم mission راهي منا عليك، راهي لهنا في هاد البلاصة. كاين هنا. I don't think it'll be that easy, but I'll figure it out. ايه وهادي افتح افتح. مش تعجب لهنا لداخل يا خويا. What the fuck happened here? عرفت. ما عنده والو نبحث هنا. ايه عنده سلاح مليح. عنده سلاح جيد. صبرت شو ديرها في بلاصة هذا. هاتي هذا وش عنده؟ هو سلاح هذا مليح ليه كان منا ما كان والو اصبر تروحو منا. كاين واحد ميت اصبر تشو لوتيو قبل ليك لازم اللوت. ايه اها ميت هذا يا صاحبي. قال لك دير بي صح. جندي هل حصلت عليها؟ نعم. قالوا على حاسوبي محمول. نسيا إلى الأسواء بعد 3 سنوات من الخدمة في الجحيم حقيقي الدماء كتب. واه الحالة مش تعجب. What is it? Any updates? Nagota's dead. So are the other scientists. Dead? Oh God. We're screwed. Get out of there immediately. Stop freaking out and tell me where the data is stored. Find his laptop. اديني جيت قريت في ال PC باينة بلي هنا. الله يا صاحبي غادي نتسناو كدا باينة قريت خلاص c'est bon. افتح. ايوه لا عنده PC. المهم l'équipe اللي خصو PC ولا هاوليك PC نبيعولو. واش قالو؟ مرحبا يا. Have you met Herman's client yet? Tell him a new mission means new coordinates. New coordinates means a new bill. Nagota's dead. I'm Mr. Client. Whoa! That's a hell of a mess you got there, boys. Well, screw that smart-ass bastard. I never liked him anyway. هكذا. Hold on a sec, Mr. Client. Did Herman at least tell you what to do with the coordinates? I'll figure it out. One way or another. Sounds good to me. Well, the teapot's boiling. Over and out, Mr. Client. هذا زعما شو طيح خشين زعما. You have the coordinates. I hope you do. Things are about to get a little more complicated from here. Good thing it's been a walk in the park until now. Yeah. First, find the detector. This is a mobile lab. The scientists ought to have at least one. عندي يا المبوط. I've already got a detector. Huh? You'll need to acquire an artifact to shield yourself from the scanner's radiation. If you don't, you might end up joining Nagoda. How? Find an anomaly. After the emission, it shouldn't be that difficult. Then use the detector's signal to navigate it. If the stalkers have figured it out, I'm sure you can too. After that, attach the artifact to your belt and go plant the scanner. Just try not to get killed in the anomaly. That would be rather embarrassing. كيفاش دوكا؟ ايوا انا فتحت. Radiation لنا اللي كاين. ها تصوني هنا. صح هايدي. قاسني. ايوه يا الله اكبر يا جدك، يا هذا يا قتلني لكي يا جدك، نعل الراسة تاعو ركب لي الرعب يا خويا. انا عمبت لي blocage ولا حتى لقيت عفسه خارجه فيا. كيفاش تما غير نلقى هذيك العفسة يجي يقتلني انا هاد المرخص هذا. صح وين راح؟ هربت سلك ليك. الهربة تسلك، ما نقدروش نضربولو. واش حنديرو هاكا؟ جدك شنو هذا؟ I'm okay. Is charging always this noisy? No, but that rock of yours is pretty unusual. Check the scanner quick. Is it charged? Nope. I knew it! I told you to get out of there! Hurry back or I'll leave without you! Calm down. I got some time left. يا جدك الدم قاع راح، الدم قاع راح ليكي. ياه هو اصبر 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 اصبروا يا صاحبي. اروح هبط ابو با برا. نيد يا جدك مريض هذا ابو با. لا كلب يا صاحبي. ايه عنده امه. قطعة خبز. خلينا من هذه. هذا اللي جا لعندي عجبني، جاي مبوشي زعما مريض. او شنو نلقى ندي ليكيه. وشنو جدك كانوا ياكلوا في طوبة. ارى حي درت قاع الدم. يا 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 اخرج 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 من الماء. الماء فيه radiation. يا جدك شنو هذا؟ يا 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 ضربتني عفسة. هذا اللي ضربني هدايا. لا لا يربحك. اصبر ليك، صبروا تشوفوا. Bon وين راهي؟ دخلوا منا ليك. ها هو توسوس تاعنا دخلها منا. عرفتها بلي كاين radiation. شنو هادي؟ عيب تموت ها. لكن يا ال radiation تاني ها. وين؟ يعرض كمية كل ما زادت. Just one spot left. Did you hear me? Drop the damn scanner and come back right now! I've got nowhere to go back to, Herman. Over and out. كاش وين نولي؟ كاش قالوا ما عندي وين نولي شريكي من الاخر. يا تمتم يا صاحبي. اي منا الطريق. انا وصلنا ليك، وصلنا وين بعتونا. كاين هنايا نرجع نفتحو. تدخلو من الطاقة. يا صاحبي دايما نجي نرفد كيما اللوتي كيما راس لي كيم نغلط. الرصاص الرصاص يا خويا. عرفت كلش يا صاحبي. صح. وقع عندي ديك تاع الاشعة، صبرت شو تاع الاشعاع على باش شنو هنا. صبرت شو شنو رميتها. أنا نسمع في الديوبة، غير ما كان لا الديوبة تجون عندي يا حباباكم. Bon هادي هي. أيوه يا صاحبي هاكا أم واحد يداوي روحو. هنايا البلاصة. ايوه. يا جدك. ايه وش صراك عليك يا اخويا؟ ما تمسخرش، ما تقول ليش نطيحوا عليهم. Tracing for anomalous activity in radio signals. Situation unclear. You inside. You to the roof. Move out. HQ, Ulat reporting. Come in, HQ. Damn it. الراس يطير. ذبح جدو. يا جدك قنصهم شريكي. لا ونادى يا صاحبي، ما تمسخرش بينا. داولنا ال matériel اللي كاين. ما قتلنيش، هو هذا les zombies اللي ما قتلنيش ليك. Les zombies هذا اللي ما قتلنيش، هذا هايل les zombies كاع. يا خويا يا قالك Stalker 2. انا نضنا دوك نوضو ما كان سلاح نندب. ها ديب ياكل فيا. اضرب يا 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 جدك. بالنا على الراس تاع. روح يا شنو هذا؟ Some fireworks, huh? Who are you? I'm your guardian angel. Here's a bolt. Why the hell would I need a bolt? Take a look around. Oh, crap. Yep. Toss it into the anomaly, then while it resets, run like hell. Now go. You handled it like a real stalker. Come over here and let's talk. يا ودي وش ما هندلدت او شعراون موجة تقول انت يا ربي ما عندي والو. هذا هو كيفاش؟ اي والله هاي المرخص هذا. How'd you get here without any gear? I was attacked while on a job. I got hit in the head, and when I woke up, I was in almost nothing but my birthday suit. You're lucky they didn't kill you right away. You should stop by Zalisa and check up with the doc, man. And كنا دويتي هكا. Damn it, man. لازم نتبعو هذا ليكي. You wanted to settle some scores, didn't you? Shit. The timing couldn't be any worse. Uh-uh. The bastard shot him at point blank. Then took everything, even the sensors. Now the entire lesser zone is gonna have to clean up this mess. Why is your ass still here? Head over to Zalissya and keep your mouth shut. Unless you want both of us killed. If you have any questions, be quick. If anyone spots you here, the whole ward will come after you. هكذا. Who are you, anyway? An ordinary stalker. I used to be a guide. Took people all around the zone. Then I got lost, in every meaning of the word. So it's probably not a good idea to stick around me for long. These wardens, who are they? The ward guards Circa, that big-ass institute at the swamps. Or so they say. In truth, they control nearly the entire zone. Duty and freedom couldn't hold a candle to the ward. They tried to resist, but Korshunov put them in their place quick enough. هيا الصحة. Anyway, What sensors did you mention? A warden gadget. It records everything around the squad like a black box. We're lucky not every warden gets one. If it ends up in the wrong hands, or worse, in the right hands. You help everybody, or am I somehow special? To quote my fictional dad, son, help if you can, and if you can't, don't get in the way. So, don't get in the way. Or help if you will. My men at the post office need a hand. Bring them a couple of medkits. You'll do good and make some friends, maybe. يا صح. لوك شو ما اعطانا. ايه اعطانا ولا انا اعطانا. صحيح. واحدة وطلع دمه هكذا. اي والله. يكون لنا فقارة لكيف قرنا. هادي بواش قال لك؟ جدك بواش هادي يا بصح؟ هاي معمرة بيهم ليكي، هاي معمرة بيهم وانا ما عرفتش بواش ندير هاديك. مشكل، لا انا مشكل يا صاحبي. هاي لك شوفوا بيها ليكي. يا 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 وداخل. الله شو نوريه. اروح. ابو بال الراس يطير. I wasn't really expecting any help. Come on over. Let's have a chat. كون هدايا روح تزمر. برك شو اللوتي ما تكسال. اللوت شريكي ما عندنا والو. قال له ادخل. انت مريض ياه يا يا يا، وشنو هذا؟ تقتل ثلاثة انايا. ياه راك شو الباب. سلام عليك، واش تحق صاحبي؟ سلكتك. ها سلكتك، درت فيك الخير، درت فيك الخير صاحبي. That's rarer than mama's beads around here. Normally folks in the zone just walk past other people's troubles. They've got their own shit. هو انا نعاون انا les zones. You are new around here, ain't you? اش قال لك؟ Richter sent me here. Do you know him? Sure I do. He came here with Squint, our leader. He used to be a guide, so he knows the area. And like any guide, he's got your back on the road, but don't count on him jumping into a firefight with you. Best you can hope for is he sends some help your way. I might be pushing my luck here, but could you lend me a hand with something else? واش خان؟ اش خان راك What are you doing here anyway? ايه واش كدير هنا؟ I would ask you the same thing, but I won't. The less we know about each other, the better. Loose lips and all that, you know? صح. All right, let's hear it. There's four of us at the boiler house. Squint and I. ما نديرش. Nah, I've got my own stuff to. I see. اتهلا صاحبي اتهلا. اتهلا، حنا نروحو نسيتو نستكشفو. لينا ناكلو. شوف انا قتلت ثلاثة، راني شافي بلي قتلت واحد اخر. وين؟ هنا. اصبرت. الصوت ومريحتها تسمع دباه. وشنو هذا؟ شافوني يا دوما زعما. هاي اروح. ماما انا عندي present for you. غلط. كيف مات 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 مات. grenade. شارجي شارجي شارجي. هي اخر من هاد السلاح هذا. يا جداك حنموت يا ودي دير. صحيت. رقدتو normal. يا جدك تقبوني تقبوني. ربقولي راسي يا صاحبي. نموت. مت. يا ربي متنا l'équipe موتنا يا اخوي. اروح اروح. هذاك بنادم يا. شي يموت يا جد. يا ودي والله انا هاد العفسة اللي ما نفهمهاش انا في الشهادة عليك. عمر ما ولا نيد. هاي والله يا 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 اوه وش جابك؟ اروح. يا ما مات. بدي احتقرها. عندي طروابل في الاكاي. ضربني. ضربني. طلعوا شوية دمنا بالماكلة. تقول راسي يا جدك. كيف هذه مازال ما فهمتش les touches تاعها، على بها راني نلعب هكا. ما مديروش عليا عليك يا بدي روح دير ال nade تاعك وراه. واه طلعنا الدم. تشوف نضرب جدو ب headshot. ضرب ابو بال. واحد ضربت جدو ب headshot. هاي شلون نهضر معاه. مشي ابو. يا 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 زلوتي يا جدك. كي فهمت انا رفدت اكاي والله. حيت يا 4 حبات راك تضرب با واحد الرخيصة. دمك ابو بلاه. فهمت انا ما يتاثروش بهاد العفايس هادو ما radiation اي حاله. في كلش او خاصنا كلش. يا ولكي كي كان يتيري فلينا يدير رخيص. صاحبي كاين والو لهنايا، ما كان والو ليكي. نروحو نشوفو ال mission ديالنا. يا جداك راني مبليسي، راني نعاني. انا وصلنا l'équipe يا خويا. اما عليكم وي الشبيبة، ça va شوية. اما عليكم ما تهضر l'équipe. ال jeu معمر ب les glitch، عم طرطق ب les glitch صح ولا غير شباب l'équipe؟ صح فيه les glitch، واحد ما يكذبش نقولكم بلي ما فيهش les glitch. تما لا يلعبوا دوكا يخليه شويه l'équipe، خلي له يامات بعد كي يلعبوا l'équipe. I'm looking for Sauter. Nope. Talk to Gaffer. That's him over there. واش خون؟ What do you want? اش نسحق؟ ما نسحق والو. ياه. Sit down and stay out of sight. ايه Three of my men never reported back from their overnight patrol around the lesser zone. We found their bodies by the old bridge. Hey, soldier over here. What do you call three dead wardens up the zone's ass? A good start. A trader who goes by Hamster is peddling this service weapon that belonged to one of those wardens. He got it from Squint. Apologies, Captain, but Zalissya is a free trade zone. We have an agreement with Korshunov. Korshunov, yeah. Squint? The zone has its share of secrets. Who are we to meddle in its designs? Playing a wizened stalker sage, are you? Fine. Squint was there for sure. He finished off the wounded and looted their bodies. Is that the stalker way now? وش نقول له انا؟ يا امر قابح. I suppose it's not that simple. All right. If you won't tell me, others will. Seize them! Easy now. Nobody's going anywhere. If you don't want the innocent to suffer, find me the culprit. ايه اخر ديرك تبدل بيا. Well then, in times of war, the law falls silent. الدنيا مدنيا. Must be new here. Come over here. Let's have a chat. او l'équipe، انا هنا نخليكم. ان شاء الله تكونوا استمتعتوا بالفيديو. ما تنساوش ديروا لنا like و comment، والسلام عليكم.